Bala Ken Rosas. Inapalabas natiliw ni Agent Darius ni Tiago. Ket ditoy napanagnakan nga daparikot na iti panagpampanunot. Naipay kini Agent Darius ti pamadayaw gapo iti inaramid na. Kabayatan na agpapaimbagmatan ni Alexandra iti ospital ket ni Nana Linda ti mga asikaso ken kuana. Iti maysa arabii pinutbuteng ni Jeremy ni Emily. Kinalbit ni Jeremy ti paltog ngem awan gayam bala na daytoy. Manipod dita nagduaduan ni Emily ken ni Jeremy. Ket ditoy napanagnagan ti balasang amay tured gayam ni Jeremy apapatayan daytoy. Itagagayem tenggenyo ti tuloy tinupela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Tuwa, ti paltog mo. Sagay sa ta. Di mo ka di kaya tamay sa kanya? Ken, may sakim ka? Ha? Apay nga ron, adi mo itad kanyak day tamaysa. No talaga akayat mo asagay sana. Igamak ti parakan ka. Ket itad kulaan no kasapulang. Alexandra Balasang ko. Alaak-laeng dagito'y iinawan agamit mo. Agin na nakalatawan. Makaumati na kaidalatan na Linda. Agmalmalaw maklatan anak kaida dito ospital. Kasapulam dayta. Tapno agsubli tinan-anay apiksam. Kan tapno umimbag ka balasang ko. Nana, mabalin ka di akid dawan. Nga ikan day ti TV day ti room ko. Total, private man. Taibagak day ta balasang ko. Wano, igatangan dakman kiti iti pagiwarnak, Nana Linda. Ay, isumot lang nga iso ti mabasa iti pagiwarnak. Makauma, iso na saysaya at no saan kan nga agbuya iti TV kas kada agbasa iti pagiwarnak. Tapno saan ka ama stress. Tinasayaat, i-relax mo kiti iti panunot mo. Iti kasta, nadardaras ti imbag mo. Kalpasan na mabisita ta ni Alexandra iti ospital. Agdiretso ta ni di opisina. Diyak kumakayat ni sumurot kan ka, sir. Tamo, pili ka doon na dagiti lakad mo ita. Ang kasapulan. Iso ano mabalin? Kaduan na kon, Michael. Uwan, sir. Iso kaming timbaga ni Hebe. Wanyarat. Ah. Ni Hebe ti umawawag kanya. Hello, sir. Kita ka din, sir? Agturong kami dito ospital. Sige, sir. Umay kami. Ni, abay, sir. Inkurban ba't ang tilugan? Sa dino ti papananta? Kunak na no di ospital? Delikado itan. Iso arumbang agpalin kayo nga alerto. Sir, at adalan minti iwayat ni Raid. Shakti team leader. Iso nga italag ko aminan kan ka. Agyamanak, sir. Di kayag danag. Aramidag amin akabaila. Laglagi pa Agent Darius. Dua pa'y dagiti rumbang nga matililo. Dagiti ag-live-in partner. Ngagnagan iti Jeremy kan Emily. Stricto kagaya mo team leader, sir. Nagasam. Nagsaludo kan nagnervyos dagiti kakadwata. Kasapulan lang dahil, Michael. Trabaho lang dahil ito eh. Oray siya, kat madandanaga na kasumurot iti grupo. Sigurado abakbakan da ito eh. Sigurado dahil ito. Isong agsagana ka.
Jak mana mo, sir? Numakay gama kiti paltog. Ag nervyusak. Ag kalingat anak launay. Italaang na ita, tagdadamo ka. Ang aminton marwam kan. Santon. Un kayam, sir. Kaano nga iwayat tayo ti plano are? Darius. Oh, di ka unay agkuti dito, Alexandra. Ang mga nyo agdaraman yung dahita sugat mo. Naklahatak iti panagring ko. Tasikamat tinakatugaw iti amay ko. Apay kumamaklaat ka. Siyak timang bantekan ka. Pinagawid ko pa ilang ni Nana Linda at numakay na naman. Jak ninamnama nga umay ka. Laglagipan ka kanayon. Iti uray ka anuman. Saan ka maikat iti panunod ko? Wan kayo. Kumusta ti kaso nga ikamta? Dakpay kay tapagsaritaan na itabanag. May saka man. Apay. Kinasarita na kakati ni Nana Linda. Asaan ka nga sa umay naik iti trabaho? Ano niya? Agpapada kayo amin. Pagkaykaysaan daksamat ka na. Alexandra. Saan mo nga igaman ti Imak, Darius? Awan maramidam. Nakapsot ka pa ilang. Wan gayam. Oh. Inyalaan kay ti kanam. Siya kung timang pakankan kay ta. Ni Nana Linda ti kayat ko. Saan ka tiyasi ka? Awan ti maaramidam. Tasyak ti kadom ita. Ala. Syakmat ti mga sikaso ka niya. Ay na. Madlaw kong araw kat mapilpilitan lang ni Alexandra amangan. Awan maramidan na, Nana Linda. Anya ngay, umunag ka dahin iti silid na. Madamdama. Adapay pagsaritaan ta. Anya ngay dayta. Tulungan na kumamang kumbinsirgan ko na. Ngagpaimbaglangan iji balay, iji probinsya. Kayat na nga ta. Ngamin, kayat na nga iti sigud abalay dagiti nangampun kan kuana. Di kayat na apagpaimbagaan, kadwa na titangdanan na aners. Saan nga iso ti masurot? Siyak ti agdesisyon para ken ko na. Ala, sikati makamo baraw. Tano siyak lamay sa. Talaga kayat ko asyak mismo ti mga sikaso kan kuana. Apay di kagsubli ti trabaho. Sana rumbang nga ka dito eh. Umay ka si Gaswen. Kuna ti doktor, amabalin kon ti rumor dito ospital. Agawit aki di balay mi. Ada kinasaritak a doktor kan nurse ang mga sikaso kanya kijay. Saan? Ijay ka balay kong agpaimbag. Anya? Isot desisyon ko. Saan? Diyak kayat. Kabailak tagbayad iti nurse kan private doktor. Tapno ada mga sikaso kanyak. Nakapsot ka pa eh. Kabailak ti bagik. Siyak tiyag desisyon. Kan mesa. Kayat ko at nurse ti mga sikaso kanyak. Saan kat asika? Anya? Ay, apay, balasang kaw. Di nakadi kayat ang mga sikaso kan ka. Kita am day tanging bagam. Napasakta mo ni Nana Linda. Ay na, Alexandra. Nagsakit matan timbag ang balasang kaw. Imbilang kahan kaspudpud no nga anak kaw. Nga mapay ngay, adi mo kayat asyak ti mga sikaso kan ka. O anya, Alexandra. Sige. Ijayak balay mo nga paimbag. Kat ni Nana Linda, ti mga sikaso kanya.
Paltog mo ka di daytoy nakaparabaw dito'y lamisaan, Michael. Di mo kutkotsin dayta, Joyce. Apay nga da dito'y. Idulin ko inton madamdama. Idulin mo? Anya ti Serbina no idulin mo? Rumbang nga usaram Saan ka tiya sumurot ka ni Sir Darius iti operasyon da? Amumet, kabutan ko ti paltog. Takrot ka madgayam. Anya takrot nga ibagbagam? Anya klase apaltog daytoy? 38 revolver ka no? Nababalaang mo sa ti klase na? Di mo sagsagi din. Delikado. Makadisgrasya dayta apaltog, Joyce. Nakatulog ka ni Jeremy. Hangam siya ka. Ay, Jack mo maala ti tuturugak. Nakaturog at dagos ni Jeremy. Gapo ta iminumanan iti arak. Hangam siya ka. Kasla Jack kaya ti maturog. Taamangan no Jackon makariin. Taamangan no paltugan nak ni Jeremy ang nakaturog. Nakaparabaw ti paltog na itilamisaan. Anya nga tanong? Noon na ni Jeremy? Saan arumbang amatayak? Iso ti rumbang amatay. Alok ti paltog. Kat paltog ako ni Jeremy. Pakawanan na iti daytoy nga aramidak. Jeremy. Dito'y silad ko ti pagyanam, Alexandra. Apay dito Ado mati sila dayto abalay iti panagkunak. Ay, isong amin tilinisak dito balasang ko. Mala. Feel at home, Ma'am Alexandra. Alexandra, balasang ko. Makarelax ka dito Presko ti angin. O sige. Ibati kayo pa dito Tama pa na kayo kusina. Ungayam. Anya ti kayat mo? Di nakita ni ti kasta, Darius. Iluton ka. Dalay ngagluto ni Darius. Ket ita takadwata. Bayam apagsirbyan na ka, balasang ka. Apay adyak maaramid apatayan ni Jeremy. Naiwayat ko pamanti plano ko. Kailangan mang kalbit iti paltog ti aramid. Ngam, Jack may tured. Ngam ni Jeremy, may tured na kapatayan. Anya jar alamidam. Nakatugaw ka pa ilang kita igit ti kama. Jack makaturog. Maturog ka. Nalipatak gaya man na idulin ti paltog ko. Pinakibiyangam ka di. Saan? Jack sinagsagit apulos? Nasayat, Matt. Ngamin, adu ti bala na ito Iti oras akin albit mo. Matay adagos. Ti mapuntaan. Ato yun ti ka na balasang ko. Subuan ka Saan na nana? Makapanganak ko, abok-bukod ko. Ay, di mo pilitan tabaging. Gaputa binilin nak ni Darius nga si kasuan ka na imbag. Sakbay apim manaw. Sakbay apim manaw? Wan. Saanan ang nagpakadakan ka, tanagapapura. Inawagan ngamin ni Hepe. Marurudak na dito ni Darius. Ngamno kas tangawan. Apay abirok-birokak. Mala, mangan kan balasang ko, tanapudot pa'y dayto'y kanam. Hehe, amom ka day.
Inluto da ito ni Darius aparakan ka. Inlutuan na ka sakbay api manaw. Ada impormasyon na naawat ko mainay iti paglimlimangan dagiti live-in partner. Agent Darius. Bayan niyo, sir. I-verify mi na itong impormasyon. Kasta ti kahit kung aramidam. Nasken na saan na pumalpak ti Ray na may wayat. Mangnamnama kayo, sir. Ket, kumusta martan ni Agent Alexandra? Madam nga ginina na, sir. Ada iti probinsya ita. Sa bagay, nasaya at no ijay ti ayan na. Ket, pasensya kan, Agent Darius. Adumanan ti agur-uray nga assignment mo. Talaga kasta, sir. Kaya tagyaman akmanin ka. Kasapulan ti panagridam iti deti agundaway, Michael. Un, sir. Amok deta. I-verify ko pa iti informasyon. Mabalin ka di, sir. Alok autak tulatan mapantayo ag-operate. Ngamin, talaga ajak may turot ti pumatay. Michael, addan tulat tadag iti sitwasyon na kasapulan mo ti lumaban. Inikat ko pa yan ti balatin ti apaltog ko, sir. Ha? Amangan no, syakit di ti tamaan na. Isublim dagiti bala na. Kasapulan nga dabala ti paltog mo, Michael. Nana Linda, ay mabiit la ang balasan ko talo katak ti tawa ti silid mo. Silid ni Darius na ito, Nana. Saan ko silid? Anya ngay gayam, ti kayat mo akanan. Nana Linda, matuo kanak dito Kabalak mat sigurong ti Romuald. Ay, amang noong tanak ni Darius. Dito'y kalaang silid, balasang ko. Maamon na, ibagam kan ko, Nana. Ay, amumatan kanyak. Jak amo ti agulbod. Iswa, saan ka pa'y amabali na Romuald? Agpapigsa ka pa'y anaimbag. Agyan kalaang dito'y silid diyaw. Silid ni? Kunayo? Ay na, Alexandra, balasang ko. Balayo pa'y kit din aday daw. Anya ti aramidon ni Alexandra. Gagayem. Ti uliway na dinggan, ti tuloy dinubela tayo ang napauluan. Pala Ken Rosas! Pala Ken Rosas! Tinapalabas, tinakamat ni Jeremy, asag kaysada iti paltog ken ni Emily. Ngam saan akayat nga ipaigam ni Jeremy ken ni Emily. Awan mat na aramidan ni Alexandra, idikid dawon ni Darius nga iya probinsyada nga agpaimbag da itoy. At damat na awat nga impormasyon ti Hepe, no sa dino ti paglimlimangan da Jeremy ken Emily, ket nakasaganan ti raid nga aramidan ti grupo ni Darius. Itagagayem, tenggenyo ti tuloy tinupel at ayo na pauluan. Pala Ken Rosas! Nana Linda, kumusta ni Alexandra? Mayat, Barok. Sumaysaya ti kasasaad na. Asikasuan niyo kumaan na lang. Kasta magkater aramitak. Ang kayat na kano ti Romuald, kaputa matuukan iti silid. Sana parikot day tanan ha. Basta laki di kabailan na. Kaduan nyo lang. Nungay kidawon na arumwar iti balay kat agpagnapag na. Daigta ti sana mabalin. Amangan no agpaggadlaang ti biyag na. Sige nga raw, tadyak palpalubusan arumwar. Kat day, agan-anad kamot Wena na. Kat ipakamu ka na kayo. Asaan na kailangan ang makaawi dita. Ado amin ti trabaho mi. Sige. Basta tibilin ko kan kawan. Agan-anad ka, Barok. Sanino ti papananta? Di mo ka di kayat agpasyar.
Sa bali a lugar to'y nangiturongam iti kotse. Tumagas tapay iti ato apala ti paltog. Anya? Ti para iti paltog mo. Yan iti paltog ko. Ang mga noda makakita ka data. Atoy, ti paltog mo. Ika, ma'am. Doon na madlaw mo akalaban. Paltog ka managos. Iti amin akan ito? Kasapulak dahil apal to, Jeremy? Saan lang nga ita? Basta ka di. Iso ano mabalin? Kanayon ko mga iggamag dahil apal to. Sana mabalin. Siyak ti mangigam no saan mo nga aramatan. Di ka kadi pa'y makontento iti dahil apal to? Nangato akalibre ti kasapulak. Ken ato abala. San asyak ti apakan ka. Nasirip da ito'y, Emily. Hello, Michael. Sino na ito eh? Ni Alexandra. Ma'am Alexandra, naimbagan kan? Medyo. Binulot ko ti cellphone ni Nana Linda. Tapno maawagan ka. Michael pang asim. Ibagam ko makanyak noan yan ti mapaspasamak kita. Dayjay ni Alexandra. Ay, adamot laga ayam iti kubo-kubo ti hardin. Ay, Alexandra! Ay, Alexandra, balasang ka! Nana Linda, ako yakas lang madandanagan ka. Ay na, si Kamot. Talaga pinagdanag nakatawan ka mat ijay silit mo. Kulak no sa dinoon tinapanam. Ay nanana, adaak lang dito'y hardin ngagpapaangin. Ay, inton maminsan, dinakmat pagdandanagan abalasang ko. Ala, agmerienda takit din nana. Orasan ti pa nagmimerienda. Meriendaan tayo dito nakatringig kumyo. Ay, iwan na balasang ka. Ay, nanay, nangikabila kung na itay cellphone ka. Ay, nakabawak manan. Katno, imparabaw ko lang, ijay lamisaan. Apay ngay nga awan mo't ijay. Nakabawan nyo la siguro, nana. At dalaang ijay da ijay. Asino di kinasaritam itay? Mr. Darius. Sir Darius? Naglawag ati magtibabae di kinasaritam. Ha? Babaeng siguro dayjay anya. Anya babae ni bagbagam. Gaputa naganaka kon. Insukat na kon iti sa bali? Joyce, saan mo nakastat ibagam? Asino nga ro di kinasaritam itay? Ni Ma'am Alexandra. Naimbaganan ni Ma'am Alexandra? Napigsa ka nun, Joyce. Kat anya ti plano na? Makasubli ka din iti trabaho na? Anya ti kunam, sir. Ay, dahito yun ti kapag gadan mo operasyon tayo. Well, pudno dahi ta. Marik na kapag gada ito yung operasyon. Kaya, amangan no at na madisgrasya ka tayo. Anya? Oh, uminom ka kiti, Michael. Ay, pasensya kan, sir. Sana ka makainom. Sumrumot ang tinervyos ko. Michael, anyaman ti mapasama. Jack Pulos may sukat ti panagayin ta. Agyaman na kiti panang paay mo iti serbisyom kada kami kanya Alexandra. Ni, apay akas tamat ang tibagbagam, sir. Anyaman ti mapasamak. Nakasagana ako, Michael. Apay, sir. Saan kaya karaman ni Alexandra iti dahito yung operasyon? Saan tapay lang nga dakamata ni Alexandra? Nagpapaimbag pay lang. Pagad na ito'y para kang kuwanan. Kaya't yung asawan, datayo laan. Well, di ka madanagan. Nalaing dagiti kakadwata ang mangiwayat iti rin. Nas ka na sana, Mama. Anak salita kami kay Alexandra. Anyamit na dati plano na ngaramidin nila. Kala at man ti panagawid mo, Darius. Ita lang amin na naikanak iti panawan, Nana.
Malagi na nakapay nga road. Amok anabanog ka iti biyahe. Saan ako na makapagbayag pa nana? Agsubli akmat lang nga dagos. Ay una yan. Mano lang nga oras mo dito, pumanaw ka manan. Kasaritak lang ni Alexandra. Inka kitain ijay silay. Panagkunak katagbasbasa. O sige nana, mapan kong harod kasarita. Ne, agbuybuyo ka matgayan, Alexandra. When, love story ti buybuyaan. Kunaklakit din no news. Saan? Kaputasan na kayat ni Nana Linda nga agbuyak iti news. Alexandra, mabaling ka din agsarita ta. May papanigan niya. Diyan ka mo, no? Kasanarogyak dating nga baga. Si Kaman. Anya nga binayta. Alexandra, amangan no, daytoyin ti maudya pa nagkita ta. Okay. Diyan ka mo. Sana mapasamak dita, Darius. Nubilang tawa na kon. Biro ka na ka di. Darius. Ado ti plano para kadata. Panagrik na. Sana na matong palay ito eh. Lupay kasta. Kaya't ko may bagakan ka. Ay, ayatan ka. Apepay lang nga ibagam data kanya. Nukon ang nga agpakada ka. Alexandra. Di tayo may bagat ipaspasamak. Nukas ta nga ron. Sanak nga ayatan. Gaputa panawan na kon lang. Sanak ang mamati nga ayatan na, Darius. Alexandra. Jeremy! Umin-inom ka manan, iti arak? Makapagpanunuta ka na laing no uminom magatiara ka. Talaga nga addalat ta iti sibay mo, ti paltog mo. Kasapulak nga rod. Kaya't naasawan. Kanayon, ang mabutbutang ka. Anya mabutbutang asasawam. Awan kabutang ko. Nawatam. Apay nga rod, akanayon nga addakan ka ti armas mo. Basta awan kabutang ko. Isuda ti rumbang nga agbutang kanya. Michael, apay ati naksungsungbatan. Damagag kumakan ka ti may papanti operasyon nyo. Kwa, nailawan ko na ibaga dayjay. Awan dayjay, ma'am. Seryoso ti saritaan, Michael. Ibagam ko makanyak. Sa dino tayan ti operasyon nyo. Iti balay dagiti ag-live-in partner. Da Jeremy kan Emily. Wen, ma'am. Namuan mi ngaminan no sa dino ti paglimlimanganda. Isungay-wayat min ti plano nga operasyon. Kano? Rumbang pailaan ka di amamuam. Kat saan ka pa'y mata na imbagan? Amangan no mabignat ka. Naskan amaamuak, Michael. Naskan nga ibagam kanyak. Kasta, mangan ka iti ado balasan ko. Tapno nadardaras nga agsubli ti piksam. Kinapod no na nana, napiksa akon. Kabagla akong tirumwar nga may mesa. Ay na, dayta ti saan mo nga aramidan, Alexandra. Sigurado nga utanak ni Darius no palubusan ka rumwar nga may maysa. Talaga gayam apabambantayan nak ni Darius. Kat numamin ano nga umawag kanyak. Awan lakit day damagan na no kumusta kan. Makapa-impress day tangar aramidin ni Darius no kasta. Ay, agar-aram kanukin ka. Pudno ka day. Diyak mo nana. Adda kanu lang amin na patag-unay nga operasyon nga aramidin da. Iswapi manaw adakaws. Ang nagkaring agsublay.
Kasta ka di, ay iwan kayam. Nakitam ka di jay cellphone ko, balasang ka. Mapukpukaw manaon. Kat nalipatak manang tinangiti swak. Naimbag nga orasyo, doktor. Sa gayam ni Agent Darius. Bisita ko mati pasyente yung agnagan iti Tiago. Nakita ka ni ti telebisyon. Kanayon ti live interviews mo iti kalabas. Agyaman nak, doktor. Umay ka, ipakita kan ka ti record ti pasyente. When man, dok? Nakaro ti panagbagtit na. Awan ti makasidag kan kuana nurse tadangran na ti bagina. Isu nga in-isolate mi tayan na ita. Dok. Saan ka di pa yung maimbagan? Alanganan, sir. Nabayagan da iti aklas iti sakit na. Ket ita, ad-adan aking maro. Dahito iti may bagakan ka, Sir Darius. Doktor. Delikado una yan, dahito'y apasyente. Anyati ko na ti doktor, sir. Delikado ka nun ni Tiago. Tinuluyam la ko man din, sir. Nalakalahing na ita. Nga madahustisya. Ita, sakit-kit di ti ulo. Oray sa dino apangipanan kan ko na. Problema dalat taray tatao. Wan nga rod. Okay. Papanandang ano din? Idiretso naklangin iji apartment mi ka ni Joyce, sir. Kasapulak nga ginana. Okay. Masurot na ita. Michael. Apingat ang awan sumungsungbat iti cellphone ni Nana Linda. Itay pa nga griring nga. Nalipatan naman nga tanti nang idiswan na. Napalawlawan nak ti kalaban. Nakadwa demonyo. Saan? Aday wandak! Tiago. Ti silaw, masapol nga itibag. Tatno saan da ka makita. Tiago. Asit ganda kong dagiti demonyo. Parawarandak ni Toy! Ado ti kalaban ko ni Toy! Patayandak! Isa parawarandak! Ni Ma'am Alexandra kat iti kinasaritam. Wen, imawag man nga minan. Amo ka din ni Sir Darius dayta apa nagsarita yo? Saan? Ngam di mo ipagbaga. Saan aron ba nga maman na? Amangan noong tanak. Nimot ngamin Ma'am Alexandra ti umawag-awag kanya. Apay ngamin. Kunak narumbang asaan pa'y ngagtrabaho. Aging gaadi pa'y naimbagan. Anya ayati plano ni Ma'am Alexandra. Di doktor ti mawawag kanya. Api nga ta. Hello, doktor. Anya? Maururam ti mental hospital? Makalibas nga ta ni Tiago. Gagayem. Ti uliwain na dinggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Bala Ken Rosas. Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon kan musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Ken Daytoy nga Estasyon. Bala Ken Rosas!